nơi tăng cái lại cả hai này cứ mình ở miền ca chân châu rồi có này cái lại này cứ một châu tới sập bà con nơi hai giờ đập máy thằng một cái lại nhóm mình tề tại sao để phải băng chật tới mượt khơi bà hay dương xong một chẽ đây tha bà đó hàng lớn thì dương mình toàn ai xong ca một chẽ vì cũng láng mà đây ta quan miền trung hòa vây chỉ xuân chia ở vây như thế bà con đã đăng tha con miền vây phải chỉ sai sập cho nam chiến chịu bỏ ra tôi cho má bà ta cho ăn thịt bấy các bạn đây bạn chướng này bà bạch đó cho ăn thì đậm muối đi chứ xong mà chết ha con này bà ở nơi tí trắng ấy cứ nơi khăn ông ở ta mà đòi play từ lấy mấy con thật nó khăn ông ở phun bầy cắt chồi gì bá khăn chồi gì bá thì mình hay tí trắng ấy cứ chỉ ở kia khăn đố rồi bò bãi cái chốn đấy បាទសូមគោរពនឹងជំរាបសួរប្រិមត្តដែរកំពុងតែតាមដានការផ្សាយផ្ទាល់របស់ក្រុមការងារ CBC News បាទនៅព្រឹកថ្ងៃទី22ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2022បាទនៅព្រឹកនេះផងដែរគឺមានករណីបុរសម្នាក់វ័យប្រហែល40ឆ្នាំជាងបាទសម្រាប់ចិត្តលោតពីលើអាគារកម្ពស់11ជាន់បាទបណ្ដាលឲ្យស្លាប់បាត់បង់អាយុជីវិតបាត់ទៅហើយហើយនៅក្នុងនោះសពបុរសខាងលើគឺនៅក្នុងព្រៃនេះប្រិមត្តបាទដោយសារតែទីតាំងអាគារខុនដូនេះគឺនៅជាប់ជាមួយដីដែលគេຕົកចោលនេះព្រមិតបាទគឺនៅជាប់ជាមួយដីឡូដែលគេຕົកចោលហើយក៏ពេលដែលលោតចុះមកគឺតាមការបញ្ជាក់ជាបឋមថាជាន់ទី11ហើយពេលដែលគាត់លោតចុះមកនោះគឺចូលមកក្នុងព្រៃដីឡូនេះបាទព្រៃត្រែងនេះផងដែរបរិបខាងលើតាមការបញ្ជាក់ជាបឋមថាវ័យប្រហែលជា40ឆ្នាំជាងមិនដឹងថាមានវិបត្តិអ្វីនោះទេបានជាសម្រេចចិត្តរហូតដល់លោតបាទពីលើអាគារខុនដូបាទកំពុះជាន់ទី11មកហើយយើងឃើញថាអាគារខុនដូនេះខ្ពស់មែនតើព្រមបាទលោតចុះមកតែម្ដងហើយករណីនេះផងដែរគឺបង្កមានការភ្ញាក់ផ្អើលនៅពលាម៉ោង10ជាងហើយទីតាំងខាងលើនេះគឺពិបាកជិះចូលមកព្រមរហចង់ឃើញទេដោយសារតែកន្លុកពលាផងហើយផងហើយដូចជាពិបាកជិះចូលមកបាទអាគារខុនដូនេះវាជិះមកវាងចុះវាងឡើងមិនរកឃើញទីតាំងនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងផ្លូវទន្លេមេគង្គស្ថិតនៅក្នុងផ្លូវទន្លេមេគង្គក្នុងសង្កាត់ជ្រោយច្វាខណ្ឌជ្រោយច្វារាជធានីភ្នំពេញហើយកម្លាំងសមត្ថកិច្ចបានមកដល់ទីតាំងកន្លែងកើតហេតុបានធ្វើការរុំព័ទ្ធខ្សែនៅទីតាំងកន្លែងកើតហេតុនេះគឺមិនឲ្យមានការចេញចូលឬក៏នេះកន្លែងនេះគឺបញ្ចូលទៅសពរបស់គាត់នៅប្រហែលជា10ម៉ែត្រខាងមុខកន្លែងខ្ញុំនេះទេតែដោយសារតែព្រៃបាំងជិតទៅអត់ទៅមើលឃើញបាទហើយយើងសូមបញ្ជាក់ដែរថាបរិបទខាងលើនេះយើងមិនទាន់អាចសុំការបញ្ជាក់ពីកម្លាំងសមត្ថកិច្ចតើគាត់មានឈ្មោះអ្វីជាជនជាតិអ្វីនោះទេបាទគ្រាន់តែដឹងថាគាត់មានវ័យប្រហែលជា40ឆ្នាំជាងជាបុរសបាទជាបុរសវ័យប្រហែល40ឆ្នាំជាងហើយឥឡូវនេះបានស្លាប់បាត់បង់ជីវិតបាត់ហើយហើយយើងមើលមកមើលទីតាំងអាគារខុនដូនេះបាទកំពស់ជាន់ទី11កំពស់មែនតើបាទឡើងវឹងតែម្ដងនៅលើហើយលោតចុះមកគឺស្លាប់បាត់បង់ជីវិតបាត់ហើយហើយឥឡូវនេះផងដែរគឺឃើញថាកំពុងតែបង្កមានការភ័យផ្អើលទៅដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅម្ដុំនឹងទីតាំងផ្លូវទន្លេមេគង្គនេះផងដែរនៅក្នុងហេតុការណ៍ខាងលើនៅពេលដែលបរិសុទ្ធខាងលើនេះលោតចុះមកភ្លាមគឺមានអ្នកចូលបាទមានអ្នកត្អើតមើលភ្លាមបាទគឺបានស្លាប់បាត់ហើយហើយមិនអាចជួយសង្គ្រោះបាននោះទេបើសិនជាជួយបាននឹងអាចជាដឹកគាត់ទៅមន្ទីរពេទ្យហើយតែនេះគឺប្រហែលជាជួយអត់ទាន់ពេលវេលាទេហើយស្លាប់បាត់បង់អាយុជីវិតបាត់ហើយហើយអាយុសុំបញ្ជាក់ថាឥឡូវនេះកំឡុងស្មារតកិច្ចបាទគឺបានមកដល់ទីតាំងខាងលើកំពុងតែធ្វើការពិនិត្យមើលនិងឆៃឆេររមើលបន្ថែមទៀតពីអត្តសញ្ញាណរបស់ជនរងគ្រោះហើយបាទអត្តសញ្ញាណរបស់ជនរងគ្រោះហើយរមើលអត្តញ្ញាណប័ណ្ណរមើលអីហ្នឹងទៅបាទហើយដោយសារតែទីតាំងនេះគឺយើងអាចចូលទៅធ្វើការបង្ហាញជូនរូបភាពសាកសពបានទេដោយសារតែឥឡូវនេះកំឡុងស្មារតកិច្ចលោកបានធ្វើការរុំព័ទ្ធខ្សែបិទជុំវិញតែម្ដងគឺមិនឲ្យមានការចេញចូលទេបាទហើយបើសិនយើងចូលក្នុងខុនដូគេនេះអាចចូលទៅឃើញតែម្ដងព្រោះសាសពនោះគឺនៅខាងមុខនោះបាទនៅខាងមុខកន្លែងចុងដៃហ្នឹងទេបើសិនចូលទៅក្នុងខុនដូអាចមើលឃើញតែនេះគឺជាទីតាំងឯកជនដូច្នេះយើងអាចចូលទៅខាងក្នុងដើម្បីផ្ដិតយករូបភាពបន្ថែមទៀតបាននោះទេបានត្រឹមតែពីចម្ងាយហើយយើងឃើញនេះទស្សនភាពនៅខាងទីតាំងនេះគឺកំពុងតែបង្កមានការភ័យផ្អើលហើយបាទគឺកំពុងតែបង្កមានការអ្នកផ្អើនៅទីតាំងកន្លែងកើតហេតុនេះផងដែរយើងមិនទាន់ដឹងឬក៏អត្តសញ្ញាណជនរងគ្រោះថាជាជនជាតិអីនោះទេបាទគ្រាន់តែយើង
đăng chi bạn tham tha chôn nông cru khẳng lớn cứ chi bờ rò và còn đăng tha quạt chữ bờ rò thế quay phải giải sai sụp nam chiến tê hay là lấy ban là lột lược kia làm bắt đầu dùng chuẩn bật hay hay tinh trắng đấy cứ sẵn nó tam rồi lấy mấy con sẵn nó không cắt chồi quá khăn chồi quá thì nhiều bệnh và cũng mà luôn bà hay dân khơi như này cứ nè đại ru nơi mà đúng đấy cứ phong trào trong rô mơ hết để phạt là hai ca thằng lớn đấy cứ lột máu bà phá cái phá ấy thôi bà cứ mình đưa lẹ vì lơ cho anh đi đập môi máu bà đập đăng máu cứ phá ra mà đòn hay đặt xa là tích tăng nơi chủng hiên thằng đấy cứ bên bên prey bà nó bây là còn lột máu cứ trâu nó không còn tích tăng đây lâu để bên prey này mà đòn hay xùm nhập nè đây nơi chất đang tích tăng lại cả hai dương thuốc ca xa xu có quát ha nó bây để lột máu nó lưu đập nó hơi trâu bà họ nó mới trâu tầm mơ thành lô ai chui xuống cru bán nó cứ bà tay đập về trâu tới cứ chôn nôn cru hàng lớn lập bạch hời smart cái chùm niên mù than nâng sòm chay này nó can co bán được bao nhiêu lô cũng phong để thuốc ca bị nứt mơ nơi đường tì tăng ở kia cho ăn hàng lơ đầm bay ở ban lục bạch hạt ta bộ hàng lơ đi bà miền bị bạch ấy rồi có prapra cứ đương nhiên rồi có sập băng ra ấy ban lột bị lơ ở kia máu bà hay lấy nó cứ cầm phong để thuốc ca bị nứt mơ và thay em tiệt ở ban lục bạch thì sẽ thấy con nâng thua ca rung quạt sai đây của mọi người ca tranh châu và của mọi người ca tranh châu chia viên cả bắt nó phó tạm xem nâng bà nghe xua con ca quạt thua ca không mọi người ca nhẹ nhảy nhưng khơi nhé về mặt bà kia khăn đồ nó phù hình tên hay bây giờ lột cho máu bà ta cho ăn thịt bấy gặp bạn đây bạn chướng này bà bạch đó cho ăn thịt đậm muối đi chứ sao mà chết ha con này bà nơi tí tăng ấy cứ nơi không ở ta mà đòi play từ lấy mấy con thật nó không ở phun bay cắt chồi chồi bá khăn chồi chồi bá thì mình bình hay tí tăng ấy cứ chỉ ở kia khăn đố rồi bỏ bãi cái chôn đấy phải là khăn đố bỏ cái chôn đấy hay dương mình đăng thai dạng mấy bạn chỉ quạt thiên là hồi đó lô sầm lập luôn đi chơi thế để ở lấy ní dương mình toàn ách sông ca bị chẹt được sông ca bấm plư vì cầm lăng mình sẽ bắt cái bàn đấy sao tại lô không thể thua cá chứ cứ dương ở đặt và ách sông ca sẽ thua bàn đấy ông tên này chân đang vậy bị lốt lốt lư ba phụ mình chật chật nắng hay lô lên chật nắng đắng bên mình bạn lời này cứ dương toàn ai miền phong miền bắc thái em biết ở ban lầm ất làm bay chạy chun thế để xa đây cầm nắng mà cái lục cùng thời cá được xem dương ban trâm tại phát đất vô lục hiệp bị dùng ngay thế bà từ mà chạy trắng sập hàng lứa cứ ở bờ hàng lứa cứ nơi hàng một nó phục vụ anh và hai triệu đồng mai tùy nhóm thì mưa đã khơi như sao lại băng mai bên mặt bà sập bắt quát cứ nơi mà đông đông đang ạ nơi cả lấy nhân đem nơi mà đông đang đem mà đó hay đã sạc băng số máy để xem mượt hơn để bạn cứ mượt hơn để ở kia condo thì trả ăn cho ăn mới đấy cứ dương ở đăng ha chôn rong kêu hàng lớn luôn tranh vì bẩn tụng môi na thế còn là dương đăng ha cho ăn đi đậm mùi và còn là dương được thu ban ha cho ăn đi đậm mũi hay đăng thằng phải tụng môi na thế đăng là phần đăng thế bây giờ tích tăng đi xong một chuyện đó chết ha sật nó tam rồi chơi từ lấy mấy con để sật nó không sẵn cắt cho hình quá khăn cho hình quá thì những bánh cứ nó không ở khung bảy cũng đang xem mà cách lô của công tại thưa ca bị nứt mơ nâng ở ban lủng ất nơi ở tinh tăng ở lại cả hai luôn phải mật và cứ ở công thể bị nứt mơ tam camera và tập hiệp nâng ở vật thổ tang này không vật tục và chôn nông cứu sạc nới với mật và cứ được thành nó hay ở khi tối này dương ngạn ai tập đặt vô tập hiệp sạc sọp bán hay mối tiết dương còn mình ai xong ca bình trẻ rồi còn xong ca bấm lư ở ban lủng ất thì hai ca đi chun nó phải mật đấy để sao để cầm lăng smart cách lục nâng hàng khăn để che dương bàn trâm để phát đặt tập hiếm nâng hàng khỉ ấy hay nào muối xạ sọc cho nông cứu nước bàn làm bạn bảo dụ chuột đấy cứ nâng hàng khăn đầy lố đi mà dương thua ca xạ xua nè nơi chất chất đang mấy con ha phật phê phật mấy nó cứ lưu dùm đấy thì lại mà đụp nó nóng đi hột trâu tư bà đầm bây sân chị a chui xung cứu bán con nâng bà con nâng đặt vô tầm tì pè đấy tay mà a chui xung cứu bán đấy bà khỏi lại mà đụp nó cột châu đó khơi đặt hàng lớn slap bát đấy và slap bát đấy vui bao con phải chỉ sai sắp cho năm chiêng hay lời ní cứ cầm nang smart cái cung thể bị nứt mơ nó không bình tục nạ nơi đó bảo cho nông kêu hay dương ở đang hay cho ăn thì mán bà phải tốt dương đang đặt bật tục lệnh của mán thì dương đang phải cho ăn thì đậm mùi
luôn là phải tôm rồi mình bà này bà chọn đi đập muối mà chua lên đó bà to pi đập bầu mà pi chua ăn chọn đi đập muối mà ăn miên xào xài thế xào chả ăn cái bẹ măng bạch tinh tinh mà nó chả ăn phu mình tên bờ dân mưa chứ họ pi đập bầu cho mà vinh bà họ pi đập bầu cho mà khóm cứ chọn đi pi đang tay mà đòn và đang chọn đi đập muối ấy hay lên mà vụt mà và miên xào xài thế thì lừa cho mà đào khóm hạt cá này cứ cầm bông để mà coi mấy cái phía phải đào bông phô bị siêu bớt đại nơi ta mà đòi nó khơi tình lệ mấy cống đại sạch nó không sạch cắt trôi quá khăn trôi quá thì gì mà bính và nơi không ở phun bầy cầm năng smart cách này bà ăn can co ba khăn trôi quá luôn chúng mình đừng cầm năng smart cách này sao chạy này snow can co ba đi mình bính lô cầm bông tại phương ca bị nứt mưa nơi chung vinh ở tây tăng bà đầu bến này có mấy cái rum qua sai phòng đá hay mối tiết có bà mối tiết có châu tới thằng không bật túc bà ai chỉ quạt châu từ mưa tam ở không bật túc để chôn luôn cruise nạn nơi đó bà nơi hàng chọn thì đậm mùi đại dương ở đằng thằng bật túc lấy bằng màn thế còn ở đằng ha ở kê châu từ thằng không là bay theo ca biển nhật chôn luôn cruise hàng lớn bay phải chỉ sai sắp cho nam chiến ban ở sầm đặc chất bà lột bị chọn thì đậm mùi máu bẩn đà lại lập bắt bằng gì chú bất được không ở đây lâu bao kê thằng này bà hay hạt ca thằng lớn đấy cứ phong đại bằng con mấy ca thì bà đã đào bằng ôn bị chia bớt đại luôn nơi mà đông đồng tì tăng ở không ở phun bay đi phần này ព្រឹត្តិការណ៍ទូទៅតែអ្នកជនសម្រាប់ព័ត៌មានលម្អិតយើងធ្វើការអាប់ដេតទៅក្នុង website របស់ CBC One និង CBC News ដោយគណៈខ្ញុំបាទហើយអង្គមេឃសូមអរគុណនិងសូមគោរព។